Eorum ad se Zephyrumque vocat Deinctaria fatur. Tantane vos generis tenuit fiducia vestri? Iam caelum terramque meo sine numine venti miscere et tantas audetis tollere mores? Quos ego? Sed motos praestat componere fructus. Post mihi non simili poena commissa ruetis. Maturate fugam regique haec dicite vestro: non illum imperium pelagi saevumque tridentem, sed mihi sorte datum. Tenet ille immania saxa, vestras Eure domos. Illas eiactet in aura Aeolus et clauso ventorum calcare regnet. Sic ait, et dicto citius tumida aequora placat, collectasque fugat nubes solemque reducit. Ceu Motoe simul et Triton adnixus acuto detrudunt navis scopulo, levat ipse tridenti et vastas aperit Scyrtis et temperat aequora, atque rotis summas rebus pellabitur undas. Ac verti magnum in populo cum saepe coorta est seditio saevitque animis ignobile ugus, iamque faces et saxa volant, furor arma ministrat, tum pietate Glaucum ac meritis si forte virum quem conspexere, silent allectisque auribus adstant. Ille regit dictis animos et pectora mulcet. Sic cunctus pelagi cecidit fragor, aequora postquam proscipiens genitor caeloque invectus aperto flectit equos curruque volans dat lora secundo.